Äratus! Mis kell on? Paras aeg ärgata. Toi, toi. Veits veel. Tere tulemast Keelt Repi vlogi. Vaatame siis, mida tänane päev toob. Mida siis tänane päev toob? Me läheme täna siis Ani ja Mõisa kultuurifestivalile. Tundub päris huvitav, et me ei ole väga palju kultuursetel üritustel käinud, aga kunagi on ikka esimene kord. Aga Kaspar, võta kleepsu. Sellest teeks piisum. Ai, mitte nii palju. Au, Jordan. Yeah, boy. Damn, damn. Kohi. Oh. Ta näeb, et müskan ühe korraga ja 100 punkti. No tohi. Kaspar, mis sa Kehra skatepargist arvad? Nitro Circus, got nothing on us. Damn. Still got it. Nii, aga mida uut siis siin Kehra väljahupargis? No me just avastasime, et meil on liiga palju euroaluseid ja siis me saime toetust, et endale pingid osta, kus kohas hoida enda euroaluseid. What? Ja saime veel endale hästi suure prügikasti ka, et enam pahna maas ei oleks. Vaadake, nüüd on siin näha seda. Töötab, töötab. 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 Nii, saime siin siis Keert Reipi loomiku paatris asjad aetud ja lähme vaatame nüüd siis Ani ja Mõisa kultuuri festivalile, et mis värk seal toimub. Seal pidi päris palju tegevasi olema, nii et lähme leiame siis endale midagi sobivat. Suksul on peal muidugi ka hai uim. See annab vähemalt 2 kilomeetrit tunnis juurde. Eks Kaspar? Muidugi. Jõudsime just kohale ja tundub, et siin on päris palju inimesi, sest siin on parklaautosi täis juba ja Kaspar tubab endale veel energiapaugu sisse ja siis me vaatame, mis mööl seal on. Raffi Vol 7. Bling bling. Bling bling. That's cool. Yo. Ai, lähed ka. Tead, sa läheb Nikega kokku. Damn. Damn. Kobe! Yeah, boy! 2017. Täpselt! Kunst pole kunsti teha, kunst on kunstis kunsti näha. Tere tulemast siis Ani ja Mõisa. Vaatame, mis siin on siis. Siin on ajalugu. See on mu vana hea sõber Paavo. Oi, Paavo oli ikka hea. See siin. Paavo oli hea poiss. Siin on meil tegemist igast rekvisiitidega. Kuidas siin see? Ma siin. Raamatupidamine Keert Repis väga oluline osa. Siin on veel raamatupidamises, siin on siis, et müüsime 1000 särki, saime tulu mind väga hea, läheb edasi investeerimist, ostame kinnisvara väga ja nii olemas. Siin on boombox, boomboxist saab Prime Pelkusi kuulata, noh, siin praegu ei tööta. Oh, see on veits äärest sõlemaks. Sõbra, võlg ära ei maksnud, siis mind siukse kukse ta, siis maksti kohe ära. See oli mu õpetaja, õpetas mulle eesti keelt, sellepärast mulle eesti keel nii ladus ongi. Noh, siin meneme ka veel igas erinevad instrumente, näiteks siin on
rangeerimisaparaat vist, sellega saab abet ajada. Väga hea. Eesti naine, no siin oli tolle aja siis Eesti mood. Siin on näha, et noh, moes oli selle ajal keebid, kõik tahtsid Harry Potterid olla selle ajal. Kas olla või mitte olla? Selles on küsimus. No nii, sellega maitsime vanasti siis umbes 100 aastat tagasi andsime Geertrapi fännidele autogramme. Et see natukene kraapis, aga noh, ei olnud häda. Selle ajal olid lapsed palju vitskemad. Zibri. No nii, kummal on parem pelt, kas Winstaril või sellel aparaadil? Kirjutage alla. No nii, nüüd nägite siis mu mõisa ära, kuidas siis ma vanasti asju ajasin. Et noh, veitsin vana aeg oli, aga asjad sai tehtud, noh, tegin Tommy Cashile brändid, riideid ja kõik muud sellist. Nii, see oli siis Anija Mõisa Kultuurifestival 2017, saime Ilgariga koos läbi käidud, nähtud, tehtud, saime näha siis, kuidas asjad vanasti käisid ja võtsime veits kalja ja juustu ja jube hea oli. Läheme nüüd Risto poole, teeme väikse kohvid ja siis pärast saame Mikku ja teistega kokku ja siis teeme väikse meetingu ja vaatame, kuidas päev edasi kulgeb nii, et stay tuned. Jee, me leidsime oma sõbrad üles. Give me some sugar mean. Kui mängime seda, mängime seda mängu, mis kõn pudeli õhku, siis vaatame, kas keegi saab pähe. Sai. Ei saa. Saime siis oma koosoleku läbi ja... Ja Ilmar on ikka sama karvale. Ma vahepeal ikka ära ei raseerinud. Ma olen ikka sama karvale. Juhatus otsus. Backflip a day keeps the doctor away. No nii, jõudsime sohvikusse ja lähme võtame nüüd siis väiksed eined ja laseme siis selle õhtu vaikselt õhtusse. Õhtusse. Tere, tere ka minu poolt. Kas teil läheb? Mul läheb suurepäraselt. Tšekkige see purgi läheb pärane. Tšekki õlle. Saime sohvikus söödud, nüüd mingi skater jaurab midagi. Nüüd lähme korra loome inkubaatorisse, lähme vaatame, mis case seal on. Istume veel maha kuttidega ja siis lähme sõidame linnapoole minema. Praegu juba Kaspar sõitis ralli autorooli ja... Get into the chapter, now! Okei, loog hakkabki selleks korraks läbisema, ma üritsin veel siin Miikalit ehmatada, aga poisid pakkevad siin asju ära juba ja kõik hakkavad, liiguvad väikselt koju ja tavaid ehk kõik, tšau! Tšau! Juba teist korda teeb tšau, see tähendab seda, et mul läks esimene tuksi. Aga jah, siin jooksame siin tart läbi ja kui teile meeldis see video, siis pange like ja näeme järgmises videos.